harta karun. Kita coba cari ya teman-teman. Ada yang lihat nggak? Wow, ada teman-teman. Itu banyak banget. Mantap teman-teman. Kita ambil ya. Kita bawa pulang satu-satu. Kita naikin ke truk lato. Ada rubik. Rubik purbakala. Warnanya sudah hilang teman-teman. Kita masukin ke truk yang pertama ya. Mainan kura-kura Webley. Bagus banget. Kita masukin ke truk ya. Truk lato siap menampung teman-teman. Apa ini teman-teman? Pistol. Wow, pistolnya bagus banget. Masuk ke truk yang nomor 2 ya teman-teman. Masih ada nggak teman-teman? Oh, sudah habis. Kita jalan lagi ya. Wow, itu ada lagi. Baru jalan sedikit udah ketemu lagi. Kita coba lihat ya teman-teman. Ada apa aja di sini? Wow, boneka Mickey Mouse. Kita masukin ke truk ya, truk lato. Apa itu teman-teman? Spinner teman-teman. Spinnernya masih bisa dipakai. Tuh, masih mau berputar teman-teman. Kita masukin ke truk ya. Wow, robot transformer. Ini Bumblebee teman-teman. Wow, beruntung banget ya. Kita masukin ke truk nomor 2 ya. Ada 2 mobil warna kuning teman-teman. Wow, bagusnya. Kita masukin ke truk nomor 3 ya. Ada lagi nggak? Kita cari-cari lagi. Siapa tahu kita dapat lagi teman-teman. Wow, nggak ada.
Kita lihat. Oh, ada. Ini teman-teman. Kita dapat gangsing. Gangsing baru. Wow. Kita coba nanti ya di rumah. Apa masih bisa dipakai? Kita masukin ke truk yang nomor 3 dulu teman-teman. Oke teman-teman, kita lanjut. Teman-teman, sudah penuh. Aku mau pulang. Kita lewatin hutan belantara ya. Jatuh. Kita naikin lagi teman-teman. Medannya cukup sulit teman-teman. Naik turun. Kita akan lewat sungai besar teman-teman. Aduh, jatuh lagi. Truknya oleng lagi teman-teman. Semua angkat. Wow, sungai besar. Ya, sampai di sini teman-teman. Kita hitung ya berapa kita dapat harta karun hari ini. Mulai hitung ya. 1, ada gangsing teman-teman. 2, mobil warna kuning. 3, mobil lagi. 4, ada pistol teman-teman. 5, ada robot transformer Bumblebee teman-teman. 6, kita dapat Rubik teman-teman, Rubik langka. 7, spinner warna emas, warnanya udah hilang teman-teman. 8, Mickey Mouse warna coklat. Tuh, bagus kan teman-teman. 9, kura-kura Weebly. Jadi kita dapat berapa hari ini teman-teman? Dapat 9. Terima kasih ya teman-teman.